gente? ¿Todo bien? Espero que hayan tenido un lindo fin de semana. Y bueno, hoy vamos a estar mostrándoles un par de partes que estuve haciendo que se me borra. Tengo un problema con el celular que se me borran los clics cuando firmo, pero hicimos el escape porque quería que suene un poquito más y le vacié el tacho porque este auto tenía solamente un tacho. Tenía del turbo, tenía hasta atrás línea de 3 pulgadas en inoxidable y tenía un tacho al final y quería darle otro sonido, así que hice, abrí el tacho y lo abrimos, así que le vacié un poco y lo volví a cerrar, así que ahí tengo un par de tomitas de cómo suena y después lo sacamos, ya lo sacamos, lo usamos, anda hermoso, lo lavamos, hoy lo lavé, así que hay un par de videitos, un par de tomitas, perdón, del gol lavadito y limpito y con la turbofan puesta. Ahí tengo material, tengo un par de fotos cuando la hice, si quieren les muestro, hago un videito de eso para que aprendan, para que muchos más la tengan, porque casi nadie he visto que la tiene. Y bueno, yo me animé a hacerla por un suscriptor también, que él la enseñó a hacerla. Yo la hice igual, pero o sea, con diferente estilo, de otra manera. Gracias a él, allá después vamos a estar dejándole los datos de él también para que lo sigan. Así que bueno, gente, vamos con el video para que no la haga tan larga. Así que bueno, este va a ser un poquito corto, pero bueno, ya los otros videos van a estar más largos, así que les mando un saludo, gente. Hoy vamos a hacer el escape porque lo quiero limpiar y vaciar porque estaba medio podrido, así que vamos a estar haciendo esas cositas. Ya lo abrí, lo limpié todo, estaba podrido acá, así que estaba asqueroso, así que bueno, voy a estar limpiando, voy a hacer unos par de agujeritos porque quiero que suene un poquito más, pero no tanto. Así que voy a hacer un par de agujeritos, voy a estar cortando, achicando esta y achicando un poquito estas dos y haciendo un par de agujeritos más y vamos a poner una chapa nueva y lo vamos a soldar para ver cómo suena. Así que ya volvemos.
It's all about humanity. About humanity. It's all about humanity. About humanity. It's all about humanity. It's all about humanity. About humanity. It's all about humanity.